Helo, Huw dwi. Dwi'n 7 mlwydd oed. Dwi'n mynd i'r ysbyty'n aml. Mae mam yn dod hefo fi. Helo, Siân dwi, mam Huw. Yn ffodus, nid yw salwch Huw yn un difrifol, ond mae'n golygu lot o apwyntiadau yn yr ysbyty. Mae trefn benodol i'r apwyntiadau yma. Maen nhw fel arfer yn dechrau gyda mesur taldra a phwyso Huw o rai profion syml eraill. Nersi fel arfer yn gyfrifol am wneud hyn. Fe nes I weid wrth yr ysbyty o'r dechrau mae Cymraeg yw iaith y teulu ac y byddai'n well gennym gyda'n gweld gan nyrs sy'n siarad Cymraeg. Yn anffodus, hap a damwain yw iaith apwyntiadau. Weithiau cawn yn gweld gan nyrs sy'n siarad Cymraeg ac weithiau ddim. Roedd yn gas gen I orfod codi hyn dro ar ôl tro gyda'r ysbyty, yn enwedig pan oedd pawb mor glên. Ond, gan fod yr un broblem yn codi'n gyson, doeddwn I ddim yn teimlo bod yr ysbyty yn ystyried fy nghais yn wasanaeth Cymraeg o ddifri. Yn y pen draw, penderfynais gwyno'n ffurfiol am hyn ac ysgrifennais lythyr i'r bwrdd iechyd. Iddyn nhw ymddiheuro, ni chefai sicrwydd y byddwn I a Huw yn gweld nyrs Gymraeg o hynny allan. Cysylltais â Chomisiynydd y Gymraeg I weld os gallen nhw fy helpu. Ar ôl ymchwilio am cwyn, fe wnaeth y Comisiynydd argymell nifer o ffyrdd i'r bwrdd iechyd sicrhau y caiff Huw a minnau wasanaeth Gymraeg. Mae pethau wedi newid ar gwell. Da ni'n falch I ni wneud cwyn. Mae dyletswydd ar sefydliadau cyhoeddus yng Nghymru I gynnig gwasanaethau'n Gymraeg. Os ydych chi wedi methu derbyn gwasanaeth Gymraeg, gallwch gwyno.